Ndi vhone vho no khou imba kha vha si. Sialala ḽi a fhela na ro lavhelesa. Lavhelesani Sialala ḽi a fhela na ro lavheliwe. Lavhelesani Sialala ḽi a fhela na Lendeliwe, lavhelesani Sialala ḽi a fhela na Lendeliwe, lavhelesani Sialala ḽi a fhela na Lendeliwe, lavhelesani Ah, zwino vha ri ndi tshi kwame hafha na nṋe nda kwamavho khamusi ndi ḓo eḓela zwavhuḓi. Zwino tshi khou dzula muḓini wa nnyi? Khetshi upfhi tshi kwa musanda upfhi ro tou vha ṋanga ri khou vha luvha i khetshi tshi khou ṱuwa ndo tshi fara khetshi vhana zwi amba zwori tshi khou dzula musanda. Ya vheni ni funa uri a ri khathiwi vhona vho riṋe vho ri na vhathu vha ha luvhimbi na na vhe ni tou vha na jealousy na. Ḓani uri fodavho ri na vhathu vha ha luvhimbi. Eish ni a ḓivha ngoho vhathu vha luvhimbi ho funa ndi khou vha fha tshikhipha tshithihi mara zwino ndi vhanzhi. Hu fhiwa vhafunzi? Ri fhe vhafunzi tshikhipha. Kha musanda. Musanda vha ambara size mini? Vha nga ambara extra large. Extra large fhedzi. A vha ri ṱoḓi vho extra large na nṋe ra luvha. Vha ḓo vha fha ya grey hafha. Vha vha fhe na oh, musanda vha ambara muṅwadzi. Vha vha fhe na muṅwadzi wa hone. Eya. A vha fhe extra large. Habe zwi extra zwa hone. Ah, extra large hu na dziṅwe khulwane afho khathihi ya hone a dzi fani. Ah, ya balavho yo ḓi bala riṋe ra ri khou ri vho ho i ḓo ambariwa nga vhafunzi zwino ngori ri thoma ra ri vha edzisee ndi tshifhio tshine tsha nga dzhena kha musanda a be tshi tea u ṋembelela ni tshi tea to fare tshikipa tshi nga tsha hola muna vha khou vhona tsha musanda hetshi kha tshi ṱuwe tsha musanda na muṅwadzi a ri khou tenda luvha be musanda uri musanda ndi musanda vhonyi vho masikwa mbila lume thindi ndi ya mila tshizwa tshihulu ndi tsha bete e a thindi ndi ya mila ndi kundwa nga shambo hmm? Lutiti a khezwo kha vha mbo ḓi to tshipete tsha musanda tshi a petiwa zwino ulwo luimbo lwo ri a vha luvha vha songo nyimbela vhathu a vha ḓo ri u ṱavhanyana thi vha khou peteliwa tshikhipha na zwithu zwa hone na khezwo ri vha luvhe ri vha luvhe ri vha luvhe a vhafunzi vha funa vha khou tou ṱongisa vha ngafha vhafunzi kha vha tou ṱongisa vha nga henefha ri vha luvhe vha henefho ri vha luvhe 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 vhene ni khou ṱhavha na mifululu musi a re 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 ri vha luvhe Vhaluvhe ndi shango ḽavho. ri vha luvhe. Nangoho vhuṅanga vhu tou bebelwa vhutsila ri vhona nga maṱo. Honeha, vhulombe hone, National Entertainment Hub vha ri u shuma unga vhandolo zwanḓa. Sa Vhavenḓa ri ḓirwa khana nga vhutsila havho. Zwino mafhungo khea, National Entertainment Hub i vha ḓisela NEH Awards nga dzi 18 April 2025 House of Khana, Thengwe Matshetshete. U ḓivha zwinzhi nga ha pfufho na uri vha dzhenela hani, kha vha foune kha 072 366 8676 kana vha dalele info.nationalentertainmenthub@gmail.com.